Dèní kàngpè angni yv́ng rvtø̀ taq vnvm vchvngrì nvng vrá shvlv́m dvpvt dvdvm dvrà we mvshǿl nø gv̀msùng ò nònggùn wa we dang kèní shǿn mvyǿng. Gv̀msùng nø rvgaq tø̀m taq a lì we vsvng gǿ cǿng lvpat taq ø rà pv̀n gø í nø wekvt nø welòng rvt nø vsvng gǿ cǿng nø dvzaqshè we í. Í gv̀msùng rvt nø màshvla dang gø gvzà lì. Í we dèní nø màshvla dang nø mvshì. Gv̀msùng rvt nø shvla we tvrà rvt tvng shø̀nlv́m íe. Gv̀msùng ò nònggùn wa we nø gv̀msùng vdá gǿí nø shvk mvme dvrèrì wá lú nòe. Nøngmaq yà ngì. Nøngmaq vyv́ng a lì rì gǿ cǿng gø gv̀msùng vdá rìò í poq we bv̀nlì yv́nge wàì nø bv̀nlì taq dvzaqshè rì íshà. Í we dèní nø gv̀msùng ò ang nònggùn nø kapà íe wa dang svng shø̀nlv́m wàìó. Gv̀msùng í dv́ngte shvngbe nø kagǿ í cìnge wa nø gvray í cìnge ngàò íe. Wewà mvtaq nøngmaq shvngbeò dvpaq gø namaqò shvngbeò dvpaq gø ngàò íe wa gvray svng í dv́ngte nø angò íe. Dèní shø̀n mvyǿng we nø angò íò we í dv́ngte nø jà gv̀msùng vshé nø angò íò we nøngmaq nø angcèrì íshàe. Welòng nø kadø cet dø mø èlé wa dang svng shø̀nlv́m wàì. Haggai kàru 2 tut 8 ciq taq rølv́m wàìó. Gv̀msùng í dv́ngte nø ngàò èngànge, shé í dv́ngte gø ngàò èngànge wa nø cèldøngrì angkàngpè Yehowa shìne. Shøngshú kàru 10 tut 19 ciq. Vsvng nø nøt dvshǿmshìlv́m ku shø̀rkùng rvmúshìe. Bìn tìí nø vsvng nøt shvbyo dvzá ròe. Gv̀msùng í nø pv̀n vrv̀m svng shvbǿn ngù nòe. Akà svng shø̀n nø gv̀msùng í nø pv̀n vrv̀m svng shvbǿn ngù nòe wa. Yayv́ng kí yà ngò pè, ǹgjǿng kapv̀n kapv̀n shvbǿn ngù nòe. Gv̀msùng vdá gǿ nø nøngmaq mvgàm a lì dvté íe a lì. Wervt gv̀msùng vdá gǿ nø dí mvyǿ yv́ng dí lú nòe. V́l mvyǿ yv́ng kaq ang nø shvràrì wv̄nche chø̀m wv̄nshì nø v́l lú nòe. Yà rvgaq tø̀m taq wá mvyǿ pv̀nlì wá lú nòe. Nø ní dvda mò rì shvngbe svng gø ang wáshì mvyǿ dø wàòe. Gv̀msùng vdá gǿ nø kapv̀n cv̄nshì mvyǿ nìnø wepv̀n cv̄nshì lú nòe. Paqzí vl rì svng gø angí dvzv́r v́m lú nòe. Gv̀msùng í nø vsvng shvngbe svng vshuq wá dvzá ròe. Wervtnø, ari asì yv́ngshì nø gv̀msùng í nø pv̀n rv̀m svng shvbǿn ngù nòe wa pè svng yà ngò pè. Gv̀msùng vdá gǿ í nø wa. Paqzí kadv́ngte cv̄nshì bø rì gø dvzv́r ngù nòe. Ang yv́nge laq vl ra dø lvdi ra dø wá ngù nòe. Wervtnø gv̀msùng í shvbø̀ nòe. Nøngmaq yv́nge a rì shvngbe gø nøngmaq nø noqshàì rì íshàe, rvcv́ngcè rì íshàe. Iwe nøngmaq í wàì we gø gv̀msùng vdá rìò làngpv̀nge wàìe. Angmaqí shvbø̀ nò we bv̀nlì yv́nge wàìe. Yalòng shvbø̀ nò we tvng íe. We shvla màshvla nø kadí dv̀ng nø mèpvngshì ní akvt nø vrá ní tø ní lòng wa lòng taq nø gv̀msùng nø vdè garshìlv́m pv̀n íe wa nø ráshì nø. Alòng gø Shvngøtshú kàru 7 tut 12 ciq yv́ng kaq nì shø̀ nø yò. Gv̀msùng nø vdè garshìlv́m dvpvt í padø zínøt gø vdè svng garshìlv́m lòng íe. Iwe shá nø paqzí nø vdá we vsvng vjú mvzv́n nø zínøt ní ang gø̀nshaq svng roq a long lú ngòe. Ayv́ng shø̀ nø gv̀msùng nø vdè garshìlv́m dvpvt íe. Mvgàm gǿ nø gv̀msùng dá rvt nø ang chø̀m gø kǿrì pàrì mvgòng ra dø washì ngù nòe. Rvzaq we ra hǿm bǿò nìgø chv́ngshì ngù nòe. Càngí rà tvp bǿò nìgø gv̀msùng í chv́ng ngù nòe. Càngí ko bǿò nìgø dvrá yóng rà gø gv̀msùng í chv́ngshì ngù nòe. Wewa mvtaq ang yvk v́m tiq pv̀npv̀n e rà nìgø gv̀msùng í tvrà washì nø dí ngù nòe. Dègarshìe. Rá nø rø̀mnvng gø luqò we gv̀msùng dá gø yv̀ng. Kapvng wa wa màdá gǿ yv́ng nø svng wa dø, rvmnvng wáshì jè rvzaq yv́ng. Dá gǿ yv́ng nvng wa wa rvmnvng nø loq wang we. We wàrá mvtaq ang dvpvt dvpvt rvt nø ang gø vsóng shúngò gv̄lshì ngù nòe. Gv̀msùng nø dègv̄lshì dvpvt washì ngù nòe wa nø shø̀n nò lòng íe. Wervt nø mv́ngdàn kushì nò nø gø. Té mv́ng gv̀msùng dá we mv́ngdàn í nø té wa ang pv̀npv̀n shvgø ò nø. Yakaq nøngmaq mv́ngdàn daq yà ngì dø. A mv́ngdàn gv̄lv́m nø nø muqlàng ramè defense system rì wò we nø gv̀msùng dá rvt nø wò we íe. Gv̀msùng màdá rì nø wá mvngøt shì shì íe. Shvlá móng svng tiq nǿng taq ní shø̀nbaq tiq ngù nø wa we gv̀msùng dá rvt nø íe. Wegá mv́ngdàn ní kapà wà we wa lòng yà ngò we gø gv̀msùng dá rvt nø yà wà we íe. Dègv̄lshì lv́m íe wa lòng shø̀n nø. Rá nø gv̀msùng nø bv̀nlì íe. Bv̀nlì màdáshaq wa wa dø gv̀msùng gø mà mvlǿn jø. Gv̀msùng dá gǿí nø bv̀nlì wàlv́m rvt nø ang nø mvwà nø bv̀nlì wàlv́m poqò nø ang dvtv̀ngtv̀ng wàò dá ang yv́ng nø myaq nø tuq long dø wàò we íe. Wedø bv̀nlì kèní lúnshì dø washìe. Wedø gv̀msùng wani kapà íe. Kayv́ng kèní íe. Kapà wá ràe. Akvt mv́ngdàn kaq tiq mv́ngdàn nø tiq mv́ngdàn taq yà ngò. Mv́ngdàn cǿn taq gv̀msùng nø vzúyaq í wàò. Angmaqí wàò we gø mv́ngdàn yv́ng nø vl we dvzv́rshúrì bv̀nlì warì svng zílv́m dvpvt rvt nø wàò we íe. Màwá mvdaq, màzí mvdaq rvt nø wàò we. Vrá nø gv̀msùng nø øpkv́ng rìí lá ngò nø kagǿ svng kadø zí mvyǿ nìnø wedø zíò lá ngò we. Nøngmaq lvpat taq gø yà ngì lò gv̀msùng nø wawa dø kagǿ gø mvlú nì. Màdvzaqshì shaq kagǿ gø mvlún dá rì. Tiqbok we wa dv̀ng tuqò rvt nø bok we íe. Tiqpvt nò we wa nø lú nò, lún du rvt nø lú nò we íe. Wawa dø nø kagǿ gø mvlú nì. Wervt nø gv̀msùng lòng lúnlv́m rvt nø zíshú gǿ rà dø nø shvmánashú gǿ gø rà. Wa lòng shànshér kàru kí yv́ngshìe. Gv̀msùng lá dvzaqshì gǿ cǿní gø mvlú nò. Vjú dvzaqshì gǿ cǿní gø mvlú nò. Nøtlø̀m gǿ cǿní gø mvlú nò. Paqzí vdá gǿ cǿní gø mvlú nò. Iwe ang gø shvmánashú gǿ nøt cv̀n nø nøtlø̀m nø vjú røtshìe, dvzaqshìe, lá dvzaqshì gǿ shvngbe køp gǿ gǿí wà lú nòe wa nø yv́ngshìe. Gv̀msùng lúnlv́m rvt nø røtshì kènø a lòng kadø ngà màrvt v̀llv́m rvt nø kadø tvrà wá shvni Gvrayí dètanshà wa nø røtshì rà kú íe. Wekvp wa wa gv̀msùng nø loqtv̀n nø shvmánà røtshìlv́m ní lá nò gø chaqdé rà nò nø màrøtshaq mvyà nò rø nì we rvcv́ngcè yv́ng gø a íe. Nøngmaqí dvkvtkvt mvlú nì we íe. Wervt nò shvmánashú pè nøt cà nì dá ngì lá dvzaqshàì gø vjú røtshàì nø nøt lø mì nø paqzí láì dvzaqshàì fúnø Gvray svng zílv́m íe. Paqzí nø kadø røtshìlv́m íe wa lòng íe. Lá dvzaqshì nø dí ràe. Júrøtshì wa nø jǿng shvmánashú pè svng lømshìe. Nøt løme wa we nø lún lúò dv́ngte taq nøt løm rà nø shø̀ nòe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì dvshàì we nø bv̀nlì mùwàì rvt nø í ma. Jú mvrø̀ nì rvt nø í ma. Nøt mvlø̀ nì rvt nø í ma. Gvray nøt mvcà nì rvt nø í ma. Welòng svng gø nøngmaq daqshì là lóngshà. Korea móng vl we Yonggi Chu wa we svra pè. Wepè nø Ashaq móngdàn taq e we teqtvng we shø̀n we svra pè íe. Wepèí shø̀n nò we kà nø rvcv́ngcè èí we tiq gǿ nø dvshàlv́m dvpvt mø̀í wa nø shø̀n. Pàwá wani í dv́ngte angkàng pè Gvray í rvtnø ang svng ni røtchè kèní nø dvshàlv́m rì mø̀íshà shø̀n. Í we lúnlv́m rvtnø nø røtchè nø cà ràe. Nøngmaq nø dèni røtchè dèni lún mvyǿì. Ǹjøng ngà gø kv́me. Í dv́ngte shvngbe angkàng pè íe. Ang mí ni zí ènguq nì mí nø dvshàlv́m rvtnø nø mø̀íshà. Ang nø kv́me. Dvcìrú kàrú taq shø̀n nò nìgø ló íe kadø shø̀n nò má wa nø. Gvray Gvsvng dvkv́m kàrì svng svng kí nø ni gùng nø í mè dvzv́r nø. Vgo í dèzv́r daq nønge. Naman v́l lúnshìlv́m rì nønge. Wa nø Israel laq í svng dvkv́m jà nø. Iwe dèni nøngmaq svng Gvrayí vzing koì we tiq lòng nø. Ngà svng nà nøt chà wa we. Nà løtshà. Mvzí daq ma, zí daq ma. Wa lòng. Welòng nø màlá kí kà lú daq nvn nvn gvtaq lòng. 10 wa tiq wa ni nà løtshà wa. Angí ya. Nvn nvn rø nø gvkaq gø rø yò. Màlá kí kà lú 3 tut 10 ciq. Ngà chø̀m taq v́mlv́m luqlv́m dvpvt 10 wa tiq wa køp gøm ngà vzá taq èzv́ng ngàshà. Wekvt ngàí nà muqlàng bv́ngkà tā nò nø namaqí vtó mèdv́ngnøng høq ngàí ìshøt ìgv̀n shúr mvshúr ràì daqì we svng akvt ngà kaq nà løtshà wa cèldøngrì angkàng pè Yehowa shø̀ne. Nà løtshà wa kà rv́ngshì. Nàmé ang zá yv́ng èzv́ng ngàshà wa kà kí shø̀n. 10 wa tiq wa nò ngà zá svng køp gøm èzv́ng ngàshà. Vlv́m rvt nø loq pǿng nø ngà zá yv́ng loq dø vlv́m rvt nø èzv́ng ngàshà. Wekvt ngàí nø muqlàng bv́ngkà tā nò nø namaq svng mvshóra daq ma nà løtshà wa we. Muqlàng wa we nø nv̀msvlaq tø̀n dèjò nìgø kàngá kí muqlàng dv̀ng wa nv̀mlé lap gø, nv̀mløp lap gø, tìbo lap gø. Kalap màlap kí poq ngut nòe wa kà lì. Kayv́ng ènì nø weyv́ng svng dvtuq wa ngut nòe wa we ang dvjø̀m íe. Wenø Gvrayí nà løtshà wa we ang dvjø̀m nø. Nøngmaqí kvt dèní shaqlv́m lòng yà nì. Dèní nøngmaq gø chá lv́m nì. Nøngmaq 10 nøng vdòng taq ø. Gvray Gvsvng ò 10 wa tiq wa lòng nø ngùi mé wa lòng taq. Ngùi pyù lòng ngùi mé wa. Gvray chvng ang chø̀m svng mà, ang zá svng mà zv́ngshà. Odvlè dèí shòngò dø lv́ng dø svng welòng nø ngùi mé wa dø we í. Ngùi pyù ngùi mé. Wegøm mé dv̀ng wa we dvrá mvshv̀ng dø lv́ng bò ngùi mé. Í dv̀ng wa. Dèní gøshaq í dv̀ng nìgø há ngì we màì we. Wàì we mvtaq darì gvm nø 5000 pǿ we cing lún jv̀ngshà shvngbe pèla rvgaq í rì gø. Dèní nø 2000 gø mvhøq bǿà cing rì. Yarì nø nøngmaqí Gvray Gvsvng wà dvpø̀ rì svng nø ngùi pyù lòng ngùi mé wàì gø. Ngùi mé wa bó we nø dvcaq mv̀ng we dv̀ng wa nø vjú màyv́ng tuq dv̀ng wa we íe. Wervtnø nøngmaq nø shvriq shvràì we nø yalòng we darì rvt nà løtshà wa we taq vlǿ ni lòng mvjò kà í. Gvray Gvsvng í yadø wa we we wedø mvwàì rvtnø nøngmaq nø pà udø nø rá vciq ni kà íe. Niqgung í í du kà íe. Vgo yv́ng kèní niqgung svng tv́nge wa we. Wedø íshà rvtnø íe. We akvt kèní nø nøngmaq yalòng svng cing ra lú nìnø svng shìrà íe. Gvray ang vzá nø kayv́ng íe. Vzá svng zv́ngashà, ngà chø̀m yv́ng svng zv́ngashà wa we nø kayv́ng íe wa lòng nø shvngø̀mré svng we. Shvngø̀mré shaqré shaqtvng rì vl bv̀nlì zǿmshú roqshú rì ya lvbán taq ø 10 wa tiq wa vlù jadv́ngte tuq ráì wa nò mvsøng bǿò nø vjú lú nò rò Gvray vzá svng gòng nø Gvrayí su nà bø̀ íe. Vzá yv́ng tuq è wa nò shvngø̀mré shaqré shaqtvng rì vjú lú nò angmaq yv́ng dèní nø pungwà yá tuq è wa nò ngí angmaq rúò nø we wa vjú lú bǿò Gvray jí sun bǿà. Sun we Gvray zá taq gòngá mì wa nø angí tiqmvt byuq búò lòng íe wa lòng shànshér kàru kèní yv́ngshìe. Wervt mèmà mèí gv̀msùng zá ngò lòng wa daq Yesu Kristu lòng shvnvng yv́ng ènì gø Yesu svng zíò mø̀í vzá yv́ng zá ngòe. Banda daq yv́ng svng zá ngòe. Welòng taq angí zá ngò lòng wa ní bé wa ènì gø loq pǿng dø zv́ng wa a lòng í nø. Mèpvng ní Piter kàru taq 3 tut 8 ciq taq tiqkà zèshù nò we nø Gvray Gvsvng nemvr nemvr nø 1000 nǿng nø tiq nì dø, tiq nì nø 1000 nǿng dø ang nemvr re. Yalòng gø nøngmaq ang shóngwv́mshì dø zá ngì kèní tiq lap ra zá ngì nìgø angí nø 1000 cùnà. Iwe ang mvshóngwv́mshì dø kèní 1000 zá ngì nìgø tiq lap dø wa ngì cùnà. Nøngmaqí ngà dvpvt taq tolong we shø̀n nò dø íe. 1000 zá jàng a lòng nø tiq lap dø mvsù nò má bàshà. Pàwá lv́m wà nø bàndaq yv̀ng wà yv́ng zv̀ng wà dvtú ì nø. Wvng nø ngv́n nø su nò íwe. 10 nø vlé á mì lòng svng shø̀n nò íe, kàní 11 nø dòng taq nø yarì kèní rv́l shvlv́m nø dòng wà íe. Kristu Yesu shø̀n nò namaq nø Koyshì shú nø í màdvzv́rlv́m íe. Nà mé vsvng svng koylv́m dvpvt màmø ngàí í dvzv́rlv́m íe. Í nø gø nàmá nø muqlàng taq laq mì vl pè ngà pè nø nàmá ò nø pè nø ècv̀n nøng wa dèkv́m dèshà. Nøngmaq nø dèní laq taq nø cv̀n ò má mvcv̀n ò má wv̀ng ò má mvwv̀ng ò má wa nø dèdvmshì lòng dvgvp. Èrø̄shì nøng lè nàmá gø nø kadv́ngte bàndaq yv́ng èzvng bǿngà ma. Ngwì mé nø kadv́ngte wv̀ng bǿngà ma wa nø vcønshì lòng ni tiq gø dè nø dèwa gø shvraq shvlv́m gø í ràì. Pàwa wa nø mvchung nø wáshì gø lòng sháshì gø nø wedø íe. Íwe dèní nøngmaqí gø màlélv́m rvtnø nøngmaq nø angkàng í nø angkàng gǿ rv́ng nø svng mvme gǿ bv̀nlì gø wá dvzv́r we vsvng bv̀nlv́m rvtnø ang nø shini cà ní wvng nø nv̀nggùn zí mvyǿng we íe. Pá tiq bàndaq í gø rvtø̀ mvsvmaq lá rè dèní jú rvt bǿò we dèní bv̀n nø nøngmaq nø svng wedø lvt wàì wedø nø mvbv̀n kàshvbóng nø boy lúnlv́m rvtnø gø kagǿ gø rvtø̀ láì bìnǿng nø né cúng cv̄nshì rà. Angpè angmè puqwá kèní kagǿ gø vdáshaq mà. Angmèí kagǿ gø bèlaq shvlø̀m køpzøp angmì lianò kagǿ gø mèshøq. Kagǿ gø góng cér wà bàíshì. Weyv́ng kèní vdálv́m dvpvt rvtnø ang Gvray nø cv̀n nø ang nøng nø maqca ràì íe. Yalòng svng nø mèsing ràìe. Wervtnø Gvray Gvsvng í nøngmaq svng nø èlá ngìe. Wervtnø shànshér kàru kèní yadø ècv̀n nø wa lòng svng cà nì nø dvzaqshàí lv̀ngdø̀m tiqciq daq nø Luka kàru 6 tut 38 ciq kagǿ gø èwàò dø wa wa lúnshìe wa lòng svng shø̀n nò íe. Vsvng shvdaq daq nø dèí èzíò dø wa ang gø zíe. Dèí èwàò dø wa ang gø wa Gvray Gvsvng í nø dèí èzíò mvdv̀m ang í zíe wa lòng svng shø̀n nò íe. Èzínøng wekvt namaq svng gø èzívtnønge. Zìdv̀ng shvlá taq kǿm vtø̄ngshaq yøljøl a lò dá ngí limlim wa tíngdv̀ng namaq svng èshóratnønge. Kadø íe wani namaqí vsvng èzínøng we zìdv̀ng dø vsvng í gø we zìdv̀ng taq ni namaq svng èzívtnønge a lòe. Nv̀mlat nø Gvray Gvsvng í nø, né nø tenzè wa zí ǹdv̀ng nø limlim wa ngv́n tø̄nga nø zi ràe. Mèpvng vsvng shvdaq daq yv́ng dèí kadv́ngte èzíò nø dv̀ng í gø wedø dèí èwàò we dukbyà mø nø wedv́ngte wa lè wa nø shø̀n. Nøngmaq nøt lòng svng yv̀ng nø zi pè, nøt lòng svng yv̀ng nø shvmana pè svng noqì rvtnø ang nøt taq cà nì nø akøq kèní kukaq nø Gvray Gvsvng í zi we gv̀msùng svng ngùì mé daq mvwáì wáshàì wekvt nø kadv́ng nøng màlé kè pungwà nøng vdòng taq mèkv́ng nøngmaq shø̀m nøng bì nøng pungwà nøng vdòng taq nøngmaq nø kvmvme gǿ gø cìngpoq lún lú ngì nø svng nø mvme dvzá ngì nø mèsì taq hvnshì bǿìe wà nø kv́m nø dèní nvmchvng rì svng dvshaq nì we yalv́ng tètaq daq ròe.